Hola, mis alumnas y mis alumnos de tercero A, ¿cómo están? Bueno, vamos a hacer un ejercicio en el cual vamos a practicar la escucha en inglés. Yo voy a ir diciendo por cada una de las filas un animal y ustedes lo tienen que encerrar en un círculo. Entonces, por ejemplo, yo voy a decir one, que sería esta fila, y el nombre de un animal. Y lo encierran. Y así continuamos con todas las otras filas. ¿Estamos listos? One. Lion. Two. Frog. Three. Monkey. 4. Bear. 5. Bird. 6. Horse. 7. Sheep. Bueno, espero que les haya gustado. Les mando un beso grande y cuídense mucho.